Ita kan iha 2017, 16, 17, se la sala, ita hetan sertifikasaun husi WHO katak eliminasaun ba sarampu. Depois tuir informasaun katak kazu mosu fali iha ita-nia rain karik. Ida-ne'e loos ka? Sin, desde, depois de ita simu tiha sertifikasaun ida-ne'e, ita-nia luta ne'e mak ida-ne'e tenke buka para depois atu asegura nia labele iha fila fali. Infelizmente, durante tempu pandemia nian, 2020, 2021, kuaze iha interrupsaun barak iha programas regulares, rotinas iha ministériu ninian, Ministériu da Saúde ninian. I ida-ne'e inklui mós ita-nia atividade vasinasaun ninian. Entaun, impaktu mak ida-ne'e, hafoin tinan rua, ita-nia atinjimentu ne'ebé ke ladún másimu, tuir ita-nia tarjetu ba sarampu sira, ho mós rubéola, ikus mai, rezulta mak ne'e iha 2022, ita konsege deteta fila fali tan kazu balun iha ita-nia rai. I kazu sira ida-ne'e agora daudaun kontroladu hela. Kazu sira ne'e kontroladu hela. I ekipa vijilánsia, ita-nia ekipa integradu, kompostu husi ekipa vijilánsia, ekipa promosaun edukasaun saúde, i depois ekipa laboratóriu nasionál, ho ekipa imunizasaun nian. Ne'ebé ke ita destaka tantu iha nivel nasionál no mós iha nivel munisípiu sira. Uma vez kuandu ita deteta kazu sira hirak hanesan ne'e, ita responde diretamente. Entaun, kazu sira ne'e, kazu iha ba, mas kazu hirak ne'e la komplika. Ita kontrola, i depois área ne'ebé ke afetadu, ita halo mós kontrolu, i prontu. Ida-ne'e mak situasaun, kazu ita kontinua, kazu ita deteta foun fila fali ona, maibé asaun ne'ebé ke ita foti para atu responde, ita foti nafatin. Ida-ne'e mak situasaun atuál agora. Totál kazu hira iha tinan? Kazu ne'ebé ke ita relata ona ba iha, ba Sua Exelénsia Ministra, ita relata kazu pozitivu iha ualu, sarampu, depois kazu pozitivu ba rubéola iha tolu. Kazu hirak ida-ne'e ita hanesan ha'u temi tiha ona katak kontroladu, depois de deteta, ekipa halo kedan atuasaun, ita halo kedan epi link, para depois bele kontein. Ida-ne'e mak situasaun ne'ebé ke ita iha. Signifika kazu mosu fali tanba ita-nia kobertura vasina la konsege atinje la. Sin, iha tinan rua tutur malu, desde 2020, kuandu Covid tama mai, kuaze ita ho ita-nia medidas preventivas sira ne'ebé ke ita iha, ida-ne'e afeta tebes ba ita-nia programa rutina sira. Ikus mai rezulta ida-ne'e, tinan rua depois de, desde ke tinan 2020 ita la konsege atinje ita-nia tarjetu. Entaun, oras ne'e daudaun kazu ida rua komesa mosu fila fali. Karik kazu ualu ne'ebé ke ita deteta ne'e, sira simu vasina ka lae? Lae. Sira la simu. Klaru ke kuandu iha pasti, provavelmente sira la simu vasina. Sira la simu vasina tanba ne'e mak be, depois de kuandu ita deteta katak iha ema balun ho, ita-nia sidadaun balun ho sintomas, sinais no sintomas sarampu ninian, ita halo kedan teste ba sira. Ita halo teste i teste konfirmadu pozitivu. I prontu, hafoin ida-ne'e ita-nia ekipa tun kedan ba, halo kedan, foti kedan ninia istória sira hotu kedan. La'ós de'it be pasiente ida-ne'e, mas depois área sira ne'ebé mak iha, kuaze ita halo kedan intervensaun, hetan mós labarik balun ne'ebé ke seidauk vasina, ita vasina kedan. I balun ne'ebé ke la simu vitamina A, ita mós fó vitamina A tanba vitamina A mós parte husi medidas ne'ebé ke ita foti para atu bele prevene mós moras sarampu ida-ne'e. Doutór, ita deteta iha fulan saida kazu primeiru? Kazu primeiru ita deteta hahú iha, se la sala iha fulan, ha'u konfirma lalais, buat dokumentus boros. Ne'e, ha'u cek lalais ita-nia dadus sira be. Ikus sira haruka mai ha'u ne'e. Tanba relatóriu, bainhira fulan kotuk ha'u tama tiha ona ba ministru. Entaun ha'u, dadu ha'u lakon tiha fali nia nian. Iha fulan Juñu nian. Juñu? Iha ualu ne'e hotu, eh? Sin, iha fulan Juñu, Jullu, la'ós de'it iha ne'e, iha fulan Juñu ita deteta balu, depois iha fulan Jullu ita deteta tan. Sin. Hanesan ha'u temi tiha ona, saida mak ita halo kona-ba ida-ne'e, mezmu ke ita ninian rezultadu teste laboratóriu iha rai-laran, ita hetan pozitivu, mas presiza atu konfirma tan, ida-ne'e ho laboratóriu referénsia, ne'ebé ke iha rejiaun SEARO nian, Ázia nian, ba ida-ne'e iha Tailándia, ne'ebé ita haruka tiha ba Tailándia, ne'e rezultadu ita seidauk hetan fila fali atu konfirma de'it se kazu ida-ne'e ne'e sarampu ka lae. Mas tuir ita ninian laboratóriu iha rai-laran konfirma. Mas tanba hanesan ita-boot sira hatene katak tenke nafatin konfirma ho depois de tinan hira ita la haree tiha kazu ida-ne'e. Ita deteta fila fali, ita-nia laboratóriu tenke nafatin konfirma ida-ne'e ho laboratóriu de referénsia husi SEARO nian. Para atu bele dehan ba ita katak kazu ne'e ne'e loos ka lae. Tanba iha ema, iha husi totál, ohin hatene tiha ualu ne'e ne'e. Husi totál ualu ne'e ne'e kuaze iha ema, buat ida borderline, ne'e? Iha sia maka borderline. Quer dizer katak ita suspeita 15, ita suspeita 15, mas depois husi be 15 ne'e ne'e, ualu pozitivu, tolu iha, ualu ba iha sarampu, tolu ba iha rubéola. I ita kolekta mós kazu sira be sira seluk ne'ebé mak iha. Contact tracing. Kuandu ita halo tracing ba iha bairru, ba sira-ne'e hotu, ita hetan sia maka borderline. Sia mak borderline ne'e, borderline ne'e, nia bele dehan katak bele falsu pozitivu. Katak nia bele pozitivu ne'e ne'e, quer dizer katak nia bele fó impresaun, nia bele sarampu ou nia bele lae. Ne'e borderline. Ne'e dehan suspeita de'it. Ne'e borderline. Ne'e iha termus karik ita bolu dehan borderline. Entaun, borderline ida-ne'e, sampai sira tenke haruka ba hotu be Tailándia para bele konfirma. Ne'e ita haruka ba tiha, seidauk,